A yɛ thiec ɛ Nuääri. Nɛnɛ Nuääri Facebook, Nuääri TikTok. Tekɛ bil kɛ bɛri i̱ tëëkɛ July 9 mi ba celebrate run. A yɛ thiec ɛ Nuääri ŋu gɔaa kä July 9. Min gɔaa kä cäŋ kä 9 kä pay 7 ɛ ley ŋu. Ɛ ɣöö te Salva Kiir raar. Ɛ ɣöö te kua̱r ja̱a̱ni tekɛ raar ɛ jɛn gɔaa thi̱n. Kä thilɛ mi guɛcä mi gɔaa kä July 9 mi dee lɔcdun tɛth bɛ yɛ nɛn yɛ Nuääri kä Facebook kä TikTok. I̱ te July 9 mi bi yɛn ɛ celebrate run. Ram ɛ dan ɛ käm yɛ July 9 ram ɛ lar ɣöö i̱ Junub mɛ go̱o̱nɛ ni jɛ. Pal ni Sudan mɛ jiök Gäräŋ dɛ ma biör jakä sijin. Riek Machar kulɛ tekɛ July 9 mɛ jakä jiɛl. Puɔt ka̱a̱ŋɛ kä jiɛl, duɔ̱ɔ̱p lamɛ kä jiɛl. Only kua̱r ja̱a̱ni kärɔɔdiɛn Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. Ɛ kɛn te raar tɔ̱nɛ tin jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn täämɛ kä Juba. July 9 ku yɛn lɛ celebrate la duŋ wä kä Nuäärɛ. Ku yɛn lɛ wä celebrate kɛ ŋa̱a̱ni. Ku yɛn lɛ wä celebrate kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ Salva Kiir, Salva Kiir go̱o̱rɔ man ɛn Junub kärɔadɛ. Go̱o̱rɔ man kärɔadɛ ɛn Junub. Riek Machar tëë kä thi̱jiɛn kä ɣän Nyajuɔk since 2013 ɛ ca Nuääri näk kɛ jɛ. Kan mi ret kɛ gua̱a̱m kua July 9 celebrate thi̱n. Ɛn ɛ gua̱a̱m pua̱t kɛ bul July 9 kan mi ret kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thim mi gua̱a̱m i̱ July 9 ɛ lät kä mun ëë ci Nuääri jɛ go̱o̱r cɛ thim mi gua̱a̱m i̱ kɛn ɛ jek thi̱n. July 9 bä celebrate ni cäŋ ɛ ci Nuääri te mal. Kä thilɛ mi guɛcä mi dee yɛn rɛw wec gua̱a̱r. Kɛ ɣöö kua̱rkun ɛ kä thi̱jiɛn. Ci yɛn dee lɔ raw raar kɛ Salva Kiir kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn. Kä riɛk kɛ kä thi̱jiɛn kɛnɛ duɔ̱p lam kɛ puɔ̱t ka̱ny col. Ka kä jiɛl. Ka kä jiɛl. Ku Salva lɔ wec lɔ celebrate kärɔadɛ rɛwɛ. Nɛ kɔ kä thi̱jiɛn. Kua̱r kɔ kä thi̱jiɛn. Thilɛ mi gɔaa mi nɛɛni Nuäär mi dee yɛn celebrate. Thilɛ mi gɔaa mi te kä July 9 cäŋ kä 9 kä pay 7 thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n tɛmɛ. Ɛ mɛni ca yɛ ka̱m kua̱rkun ca gaatkun luɔ̱ny yɛ ɛ cikɛ bɛ raar. Ɛ jɛn ɛ dee lɔ ŋuan ɛ wä dee yɛn July 9 celebrate. Nɛmɛ ɛ yiɔ̱a̱ŋ mi di̱t. Ɣöö bi ja̱a̱ŋ lɔ mac bi kɛn July 9 lɔ celebrate. Riɛk kɛ kä thi̱jiɛn kɛnɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Kä thilɛ mi guɛcä mi gɔaa mi dee yɛn ɛ lɛl Nuääri, thilɛ mi gɔaa mi guɛcä mi dee yɛn ɛ dɔny ɛ la bul kä July 9. July 9 mɛ jiäkdɛ. Ɛ jɛn la lia̱a̱dun ɛ. Kɔ mëë thilɛ Junub kɛn ja̱a̱ŋ yɛ ma näk ɛnɛ. Mëë thilɛ ɣöö Junub kɛn ja̱a̱ŋ yɛ ma näk ɛnɛ. July 9 mɛ thilɛ mi gɔaa mi guɛcä thi̱n mi dee yɛn ɛ celebrate kä te riɛk kä thi̱jiɛn puɔ̱t ka̱a̱ŋ kä thi̱jiɛn. A jɛn i̱ go̱o̱rä bä la̱r yɛ kɛ ɣän guɛcä Facebook, guɛcä TikTok ni nɛɛnɛ na la ɣöö tɛth lo̱c nath te July 9 mi ba celebrate ruɔ̱n. Kä thilɛ mi guɛcä thi̱n ɣän Nyajuɔk mi dee celebrate. Ɛn ni mi ci Salva Kiir.